Hi friends, Dipor kaham jotono ani channel o haino hailam sogo norok ni bagoi te kaisa video toi phaijak nai baidi omo ingke muku yongphak chini nog ni bufang butai thaimani kwbangma thaijak muku yongphak nai baidi friends kwbangma buthai chini doga rogo nai baidi oisbai doga rogo nangjak nai baidi busi kwbang thaijak buthai friends mutomate kuno video anyung soi simo video bu eche video bu olode mutomare guri guri dege mama gacchu thiani guri phol dochun yunole ofol amagor opholun hele sot mide gurine yut thank you buri lage de pore di opholun bor bor ofol nitto phani dai domu gacchut local grapes hongmane kutu khe muku yongphak je sanai rok sin oro phaibai di bangmane sini oro naibai di bufang kotoma desi angur hono na hebo ejo thank you guri di jani guri hala ori pochun nitto poriskar guri phangne thank you sakao bangmani porbo hebate mui ofol ek kurung sinongor eche horoba eka hebar mane hotte moi tomare aro hakke foro bharat guri dege moi ama porbo yut local grapes kotima amoke kisa khuyomo thike moya kho ang moso sani bagoi no kisa kisa rono khak tongo tesa tonge moso sanai mo huyong phangni moso yok sasa khe muku yong pharok khak baikha tabuk ang bano thangnai tini samung khaina rok phalia jabra phune rok serai rong nai bai di dodi ba sungsi serai rok thunglai mani sini ban bukungo sini ban jabra phui mani tab nai ki thok sing tong moi ko ama poro bharat dichung ama porbo je dolo yikuno sekeda forbut poddo phul efor de hete rage sini phochar gune dolo yi eche ham guriyo noi jon mo porbo dene guri sangolli sini para ganda ni cherai rok daily sini bandu kongo phayi si thunglayo serai rok khusiong lai mani ni rang sebas bana bai nai serai rok ban nasi di serai rok si rang lubung mani ari yang ni sei to rang tabu ang no sok phaikha ani nana sotui rogui no tiklai doro sini no ni tok rok ani nana bosor brum no sotui gura phalo sotui no rog baioi satungo pharangoi machine no sugu no sotui gura phalo bebe photki bochorele olot uji ujai sugai মেশিনত দুলে এরপরে দি অলদ গুড়ি বেজে বেবি 40 বছর হলে অলদ গুড়ি বেজে বুড়ো বুড়ি নে একদম রেস নরে বেবি জানি হাম করে সতুইনা রোগ বাইইনো সাতং ফ্রানজাক আনে ভিডিও ন নাইথক জাকে আনো সাপোর্ট খাইবাই দি হাম বাই যতন